brother. All video wey you dey do since then wey be say since you put your marital issue to public, I feel say none of all these video like make sense. Do you know why I talk am say e make sense? No let am too like make you look am differently o. They say e get wetin person dey big pass. Due to your capacity of person, you call yourself Goodluck. I remember you are a chief, and I remember you are a strong herbalist by profession. And I also remember say you don come live screen video, come tell us say see a lot of society wey you belongs to. So and I believe say man like you wey don belongs to all this society, e suppose carry wisdom follow am, knowledge go follow am, you understand? Attitude go follow am, you know. Then now you yourself now, patapata, you be herbalist on your own. And you no come be small pikin, you be international person, person wey be say you don come Western world. Oyibo, the English people say traveling is a part of education. Goodluck, my brother. I no dey support anything wey your wife do to you. I'm not a support of it. Anything bad wey your wife must have did to you, although say the woman never talk, na nobody hear from the woman. But according to you, that brought your marital issue to the public, to me, I am not a support of your wife because I get wife for house. Wetin you dey talk say your wife do you, if my wife do me, I no go happy. Okay, for that simple reason, I notice if na truth, if na truth, I no go happy. For that simple reason, I am not a support. But na only you one dey talk, so we never hear from your wife. That one aside. But no matter wetin we still dey talk and I say wetin your wife do you, so this one wey we dey talk so, Goodluck, my brother. This issue, the way wey you dey take am now, I dey come dey look am say, may no be say your enemy no dey compose. Your enemy don dey depress under 62 hours. You understand? Take am easy, my brother. If soldier go, soldier go come. Somebody say, Ajebo no wan just insult the man. I no blame man, na the woman. So you understand? Soldier go, soldier come. Na brain na you suppose use as the person wey you call yourself, your dignity, your integrity, your personality. You understand? Okay, now, under 62 hours, see wetin you don pour come out for social media. Don't forget this woman have children for you. Don't forget, you show this woman on a public domain, say this woman was your wife. According to some videos wey I don watch, you say e don dey 6 years wey you dey want make this woman comot for your life. And even you don dey like dey say you wan return her dowry, but their family go still dey beg you say make una settle, make una settle. I believe say the day wey you show this woman to the public, no be somebody na e choose am for you. It was you who chose this woman yourself. And it was you who stand with her on that very day the public dey do this traditional marriage and everything you did. Although say e dey happen like that, but later all these women, they fit come still change. Good. But no forget say one person no dey get this fault o. Na two person dey get fault, and na two person na still dey make right. One person no dey say na only me one just make right, the other one wrong. No, e no dey happen for any quarrel or for any right. Okay, so my brother, and you still dey do other video wey dey talk say you no know say na so she be, she wan come become sell your property, 6 years, even the case dey court. But this same woman, you also did a video, you are the one that brought her to abroad to come and deliver here. Okay, somebody wey be say you don know say e don tey wey you want dey drive her comot for your life. What will have make you to plan to bring this woman along to the Western world to come and deliver here? I don't know why you do am. Because somebody wey you don dey use 6 years, dey try make you comot for your life. And now this woman now dey even call a conceive for you. Why you no let this woman deliver there for Nigeria? If this woman deliver for Nigeria, at the end of the day, the children reach 18 years. They dey get Holland kpale because you be citizen. They dey get Holland kpale normally. But why did you bring somebody that you know you don't have love for again? And you brought her along with you, according to you, to live with you. You say you buy house. Okay, now somebody come greet you now. You say this woman, they start to dey talk. Say when the visitor wan go, when the visitor wan go, when the visitor wan go. Then at the end of the day, the oyibo go comot, you go comot, go come remain the guy with your woman. And I believe since you let us know, say God bless you with twins. I believe say no, you know, never reach 2 months. Am I right? You know, never reach 2 months. So 2 months, woman wey new deliver under 2 months. So to me, to my thinking, I believe say woman like that, no be me, she just like the natural that person. Na e go be wetin go dey her memory like that. You understand? Because you wey do that something to her, wey be say the woman deliver, una get twins. I believe say you are a man. You feel satisfied. Na e be say the woman fit bring children come out for you. So wetin the woman go come see, wey be say e go dey love another person pass you, wey you come get all those Z, wey come dey make you now say you want to set camera for your house just because of your wife. That one still pass. Obo, my brother, I go want make you take am easy, because if they too talk, they come talk wetin you not supposed talk. Where you come dey go so, anything wey you dey talk now, so you dey talk am, and you say make bloggers dey cut am. E get where they go cut am reach. You yourself, you no come like wetin you use your mouth talk again. Because anytime woman leave man or man leave woman out of ignorance, e dey pain o. No be say no dey pain. As e dey pain the woman, I say e dey pain man. But you, that man, if you no control, na you go come hot pass. And as you dey hot, you come dey do wetin you no supposed do, or you come dey talk wetin you no supposed talk. Under this 62 hours now, if you see wetin you don talk, this woman now never come out, come mention one word. E might be now say the woman no dey hear wetin you dey talk. Then you get opportunity to dey talk everything. Maybe she now no get access to your Facebook. May she even listen to wetin you dey talk, even though she wan come say she wan come debunk am. Then you go get this advantage to dey talk. Look at the video you just did this evening, that she's very ugly. She like thief, like that, like that, like that. So my brother, I look at you, or I look at the issue you are passing through now, that you are hot, you are passing a lot of stress, and I want God Almighty to please try to protect you and protect the same woman, okay, and protect your children for you. But you need to go with it with care, because this your talk, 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 obo, e don too much, and it's not making you being a man you call yourself. Because if to say this woman don start to dey talk now, you dey come, now you call it debunk. E go dey make sense for our ear. I'm a man like you. That's why I'm just letting you know all this. Me, I no go fit do wetin you dey do so. Me, I no go do wetin you dey do so. Do you know why I no go do wetin you dey do so? If the woman start to dey talk, I go come call it debunk. If I even choose. But this one, I say the woman never even start. Once they don comot for your house that day, then you forget the other things wey dey follow up, dey sort am inside house. Because nobody know. Who knows? Una dey fight today. Who knows tomorrow whether una go settle? So if you don talk everything finish, you come back say the settlement go come dey hard. There's a video you did this today, wey be say police ask you whether you want make this woman with your children still stay this house. You reply the police say yes. Then the police now reply you that we are sorry, we don already give the apartment. Okay, wetin come make you come accept say you want make dem stay the house again? The house wey be say you don drive them comot. Yorubas now say that police officer, they just throw word for inside your mouth. Let us drive them. Okay, okay, police. But they think how when you get back. So maybe thing I let or play peace. Okay. Or good. The woman first, that family first. Okay, good. Now, but when he is going to let the authority know where he na where now he will be fighting for when a family here the way abi. Nana is a nemesis. Fine. Because Obo have already accused somebody of adulteress. Okay, good. And Obo is the one accusing his own wife that is adulterous again. Okay, now, if Nana no sunana, why beg, if you are hearing me, guys, now, I'm not here alone. My wife is still here. She's not in the bed yet. What do they talk here now? Say, like, my wife, they put her own word inside. Say, this thing, they come like this. Just like Obo, they accuse somebody about issue like this. You understand? Obo accuse somebody, say somebody thief. Obo accuse somebody, say somebody they do adulterous. And now, this thing now, now Obo come take dey accuse his own fellow wife now, according to the way my wife, they still dey look into the issue now, because Obo say me everybody they talk put. You, Obo, just like a month ago here, you accuse somebody of them stealing your property and of adulterous as well. Yeah, they wanted to subdue you. They wanted to subdue you. And now you are accusing another man, a friend, that is trying to seduce your wife, or you are suspecting your wife, and you also call your wife an enemy, a prostitute. And you also call your wife a video this evening that your wife as well is a criminal. Do you see that? It's like, I don't know how I'm going to say this word. Obo, my brother, wetin I go try my let you understand. For you not to continue to make mistake, it's better, my brother, calm down, talk less. From now on, it's an advice to you. I'm telling you the truth. Where? I'm telling you the truth. Somebody that close to you more than me, more than other people, should run into you and stop you to talk less. Because by the time you start continue talking the way you are talking now, you are going to go and talk what you will regret later. Yeah, you might not know now. You might be talking out of depression, because definitely if woman leave man or man using ignorance, say, "I don't need you, woman, come on with my baby." With ego. But that man, he must pay now. Because it good or it bad or it good, this was your wife and your children in the same house. But right this moment now, they are not in your house again. You must feel am now. No matter how the man get level reach now, the man must feel am now. So as the man, they feel like they use vaccination, they talk with it, not supposed to talk. But at the end of all those things where you're not supposed to talk, where you want to talk, anybody can use it against you tomorrow. And number two, because of your dignity, because this is not the end of your life, you can marry another woman tomorrow. That is why you have to control your speech. Your whole dignity as well, your personality, the person where you claim say you be, matters a lot. And the law of what you said you belongs to matters a lot. You have to sit down, Obo, and look into it. That, fine, this woman, I don't love her again now. Thank God say, na so you come take come out. Calm down as a man. Calm down as a man. But you coming, talking, she's ugly. Na so her nose be like a Obasanjo nose. Na so she be criminal. This is exactly. Na so she's a prostitute. This is exactly what you yourself accuse somebody of not quite 1 month ago. You did, you accuse somebody about stealing your property. You accuse somebody of being an adulterous woman. And now you yourself accusing your wife now to be an adulterous woman, accusing your wife to be a criminal. Do you see what is going on here, Obo, my brother? So as a personality man, you call yourself a chief and an herbalist, you have to sit down and look, how did all this happen to me? No relationship wey is perfect. Even though relationship wan scatter, it does not mean you guys have to come to Facebook to come and disgrace yourself before relationship scatter. Relationship can scatter without fighting on Facebook. Without start saying she's a thief, my wife is a prostitute, I don't know since 6 years. You don't need it because you must plan to marry again the next few years coming. You will just have to hold your dignity. You have been talking, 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 talking. This woman have not even said one word, my brother. I said when I'm starting this video, I said I am not in support of what the woman did to you. If it is truth, I am not in support. But as a man, as a brother to you, I am telling you, my brother, it's okay. Okay, if there's anything you can do inside your house, do it inside your house. But this one, you feel that you feel I must come to be talking every day. Talking, my brother, you are getting it wrong. Yeah, obo ye me video ni record. Ye dey bring over the video no. She said obo or accuse obo kan ge to te wa adulterous e wo wa. E man ni te do. Okpe ma wi agbon we ge ni e go accuse e. Omo ma pe ma wi agbon we o ye na ge. E ma be jaji. Because the way video ni ya delete, later they go to that way. We recover a video ni. You have to play it to the public and let the public see. Obo with that one video, because the video me me ge 2022, my total ge years. Obo with that video we o hen yen pe. O we hen yen pe, you understand? Is a nemesis that then all worry, eh? The nemesis, you know? Because woman like me, you will continue to talk. Because only na it's just what you have to do is just to apologize to someone you have accused adulterous. Because I'm saying this thing is nemesis. What you said somebody did for many years ago is what you are passing through. Through yourself, the fault is coming from you. Yeah. And you are the one accusing your own wife also. And you are the one that accused another woman's wife also. Now that one, me no understand that. If you can accuse another woman and the woman husband about stealing, why the woman enemy adulterous, and now you yourself now, the same time calling your wife adulterous and calling your wife a criminal. What is going on? Just under 1 month again here. So this is why I'm looking at it as something is wrong here that make me to come into this video. Like me, I no dey quick dey talk for issue like this. But I can't talk for your issue because I know say you be man, and man you be obo, man, and you be man, we be man. Now make me come say me I talk for your issue. If my boys issue now, I feel not talk, I just a wash. But since you are a man, I have to come as a man like you to come and say my whole two cents of advice to this issue. So my brother, you coming every day to letting us know this is how this woman look like. I believe not call for. You know why not call for? As we dey talk now, this woman dey carry your children dey go. Those children, you don't fair dey call them the so-called children. But when police come now, you dey tell police now say, "Greet my children for me, oh." Did you see that? Very soon now, people will be looking at it that your enemy don dey depress. If you are call your own children the so-called children, 2 days ago, the video you did or yesterday, but today now you not so, God bless me, the supposed children. But today now you can only tell police, "Please greet my children for me." Did you see that people start to dey pick error from you? Wey dem come dey look and say you are unstable man. I know what you are passing through, my brother, but this way wey you want to do as you no go favor you, no make sense. Other women to come to your life, they will even be afraid of it to come. Yeah. If to say that the woman dey strike you now, you dey debunk. People dey say, "Ah, why the woman dey strike you, not debunk?" Now, but not be say the woman not talk anything. Okay, he said he called them prince and princess. Okay, these are the children you name prince and princess. Obo, check am now. The telephone you bought for the woman this evening, you were telling the president of the police he should bring the telephone. You go and tell them to block it. If you do that, Obo, how are you going to be communicating with your children? How? You cannot just do everything to make the woman miserable. Don't forget this abroad. When you are trying to do that, the woman will be having favor. It happens like that. Okay, but as a personality person you call yourself, do some, leave some. Okay, I buy phone for you. Carry the phone, go. Through that phone, you can also be reaching out to your children. Because at the end of the day, you collect phone from her. In the next 1 year, this woman say you not talk to your children. That one come be another problem again. So women, it has come to the time we also look at what we are doing. We also look at what we are doing, because in this problem you are facing now, it might be you are the one that caused it to yourself. Because woman wey you say you not like again, una don dey quarrel since Nigeria, you carry am come abroad, you say make e come born for abroad. You buy house, you put am You buy house, you put am for inside the house. That one makes sense. Say because you want born citizen, wey you know say in the next 18 years, even though na Lagos dem born those children, in the next 18 years, these children can become the citizen you want them to come now. And una don quarrel now, you wan go Nigeria. And una don quarrel now, you want go Nigeria, you want come leave the woman with your children now, you want leave them for Western world. You see that it's going to be a miserable life at the end of the day. Somebody you are calling your enemy, you are escorting that person to go to a successful way. It's like you call somebody your enemy. So, you want it to be successful. Why will you call somebody your enemy? You want that person to be successful. Obo, I'm not seeing sense here in the video you are doing, my brother. Don't be annoyed on this video. And you prepare a way of successful for that woman to come to abroad. Now you wanted to divorce that woman since how many years? Since 6 years. Ereva. Because you brought the issue to the public domain. So don't be annoyed of this issue, because the video you are doing, I'm telling you, I'm not seeing sense inside. If I were you, play as a man, play matured, play peace, life, let's go. So, ah, God, this woman, ah, e don comot for my life. We don tey wey I need her. Let go. Then why are you not talking? You want the woman to live your life. And it happens like that, that the woman herself call police. Even though she can't talk lie, at the end of the day, police succeed in taking her. Even though the woman be want claim your house, make them be drive you, make them leave her with the man for your house. But at the end of the day, God stand by you, your ancestors stand by you. Now the woman they can't drive. Then why all this talking, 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 talking again? Why they talking, talking? The rest they do am for yourself. As anything wey police need, na the document wey they give her, they make she waka on. Then you dey do your own, they go, that make you a man. That will make you a big boy. Will make you the personality person you call yourself in the media. Because the woman is not fighting you now. If the woman start fighting you on the media now, you can fight back. Fine. The woman call police. He talk like say you want kill am o. We don't hear that one. The woman says, "I didn't call police." We don't hear that one. We don't hear that one. This woman get children for you. Where are you going to drag her to now? Did a video this evening. She's a ugly woman. Her nose be like a Obasanjo nose. She's a criminal. A woman you marry, you no know say her nose be like a Obasanjo nose wey you marry the day wey you dey do the wedding. A woman with twins, your own twins today, now you're not saying she's very ugly. Her nose be like Obasanjo. Okay, since then, people no dey tell you say this woman ugly. Why you not leave her? People, I know say people don first saga you 3 years ago. They use this woman laugh you. Why don't you leave her? Even after marriage. So even after marriage, people start sagaing you. Yeah. That now this woman you go marry, but you love her. You were using her to proud. Then why today now? Now you now say she's a criminal. She's ugly. Her nose be like Obasanjo no road. It don't make sense, my brother. You say the woman senior to almost five people that senior you. Why will you go after that woman like that? And you know that he's senior almost five people. Even the fifth somebody is senior to you. Why? Obasanjo wife, abi. He say he be like Obasanjo wife, abi. This type of woman. Eh? Okay, now we have one time. Now today you come dey talk and say even the fifth person wey senior, he even senior me. Now today you come dey talk and say he dey old. No dobe turning. No dobe turning. Well, even the fifth person no only die or ye be die. Imagine. Why you go along here we? My brother Obo, please, please. I know you are in pain. I know you are in pain. I understand your feelings, please. But if you see wetin I dey talk now, you know say it is wise, because this woman, e dey carry your children now. Suffer talk. If you talk small, rest. Because if you come dey talk, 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 e no make sense. E no go change anything. You yourself go dey for your personality, your dignity, because people dey watch you say, "Ah, na Adeboye dey talk so na good on this." This one no be say if you no speak, you will die. You have to speak out. Wetin you speak out for? People will hear your mess there. They will match your mess and they will use your mess against you. Yes, no be all mess dem dey bring come media. I repeat, mostly the woman is not starting now. Then you calm down. If na the woman dey start now, you can reply. You can reply, you can debunk. That one, me I no dey against am. If na the woman first to dey say you wan use media oppress you, now you get right to debunk, you get right to strike. But no be say the woman no dey talk now. Apart from that very day wey you let us know say na she call police. The rest days now you are the one talking. So, bro, like I said, the video is for love, okay? It's for love for you. I don't mean any harm, but I'm talking to you like a man, like a man, like the way you will also do a video to me and talk to me, say, "Ah, my brother, rest, forget, you too talk." As far as say this woman no dey talk, make you calm down first. And if this woman no dey talk, we'll know say, okay, this woman no dey talk. Na make you dey reply. Na make you dey debunk and you dey reply. But this woman is not saying anything. You continue saying, you no dey call the woman criminal. You no dey call the woman say she's an ugly woman. But you were sleeping with her. A ugly woman, you brought it all the way from Nigeria to come and stay in the apartment you bought. Check am now. So is that making sense? A woman that you know she's ugly, but you bring her come house wey you buy. We dey hear say una dey make joke, una still dey do program. If you don't love her, will you be doing that with her? No. Eh? So it's not going to make sense, please. Don't let anybody continue to support you and back you, to tell you that you are doing it well by disgracing her, disgracing her, disgracing her. It's okay. It's okay, my brother. It's okay, okay? I feel your pain. I feel your pain, but it's okay, okay, my brother? Life never finish here. Life never finish. Let me tell you, life, you get life to live. The woman also get life to live. Okay, una no fit just finish una self once and for all here. No, because when you try to do that, you are not God. You don't know tomorrow. You understand? Okay, so as you don disgrace her reach now, calm down, forget. Make she move on. See, she say na she no wan settle. Maybe the woman, according to wetin you talk, say the woman dey wan follow another person. Make she go follow who she wan follow. Brother, move on. Okay? Somebody say you are right. The man is talking too much. Yeah, he's talking, talking. He don do, he don come too much. E no make sense now. E no make sense. E no make sense. Moreover, to Obo dignity. Obo is a dignity person. He's a chief by title. Goodluck Adeboye is a chief. So when you are talking like this, talking like that, it means your enemy is depressed already. And it will look like a child play. You understand? You call your woman because e don comot or e be call police for you, say you be wan kill am. Na today we know say women dey lie. No be today we know say women dey lie for man head if quarrel don come. That's it. But since you don pass that area, thank God now say no, dem no come drive you now. Na she dem come say make she comot. Then you talk less. Calling her prostitute now, calling her thief, calling her a ugly woman. I believe that one, I no understand, because people will come, dey look and say, this is the same name you just call an innocent woman who sit down on her own and her husband, dem thief your property. The innocent woman enemy is an adulterous woman, is what you are calling your wife now direct from your mouth. Your wife is an adulterous woman, according to you. Your wife is a criminal, according to you. Just so how people, if you are going to address this issue, check am now. So this is the reason you will sit down and think. You will say, okay, God, I wanted this woman to live my life. So this woman left my life. I will talk less. Even though somebody asks you, I take blame. Let's go. What you don't see somebody doing, even if it is your wife, you can't because of suspect say e do am. Did the video record you have now, did it show that he was making love to that person inside the room? Play it. Let people know the reason. Not I fix VA telephone, I come fix am 25 minutes, dem come dey inside room. I no come hear their voice. I don't know. Why must you? That is, your wife have not been a trustful woman to you or what? She has not been a trustful woman to you? Because if she's a trustful woman to you, it's obvious. Say somebody go come your house. Then you just think am say something like that fit happen. I don't know. I don't know. So, Obo, the video is to you to beg you, okay? It's just to beg you, my brother. Please let peace reign, okay? You telling everybody to be picking up your video is not going to help you. At the end of the day, if you don come relax, you sit down, you dey see all wetin you use your mouth talk, e go dey pain you, sir. So na me talk all this nonsense. You fit delete the one wey dey your page, but you no fit delete the one wey bloggers don cut. So that is why you need to talk less. Because the woman now no dey pay, you no dey pay any social media people now. Make dem dey say na she dey tell them say she don talk, don come dey broadcast am. Make we know now say na make you dey reply. E no dey like that. The woman is just mute. The woman, she's just mute for now. Then you as a man, you also have to keep mute as well. If you hear say, "Ah, my wife talk this one," and you go talk to one presenter, the presenter dey talk wetin my wife talk, you have right to come and debunk and say anything of your choice. But the woman is not saying anything. It's not owning a live screen video. The woman is not calling on any platform to say anything that happened to you both. Then why are you every day, every day, every day? You are still promising tomorrow again, and you will come out. So, my brother, I believe it's not called for. So, all the best for you, my brother. But the life is not ending, Obo. Obo, the life is not ending. And I also want to use this opportunity to tell you, go and continue to secure yourself with your ancestors, with your herbalist work well, because say all this kind of thing happen to Obo, to person wey be herbalist himself. So e get as e be, get as e be. Yeah, Obo, Obo, na Obo. O ma do we ami Obo hu o ma no very wo bo do we a wo wo bo. E set it ba now. So please go and secure yourself and secure your work and everything good, so that you are free of mind. You understand? Because a man wey no trust his wife, e get how the matter be. Woman wey no still trust her husband, e get how the matter be. You understand? So na so e be. So my brother, peace, and I pray that God should put peace in your home, and because peace is more richer than everything we need in this lovely world. We are just, next 2 days here is just December, okay? Christmas period, and you are passing this issue of divorce, and you were sleeping with a woman at home before with your two, with your beautiful, lovely kids, twins baby, and now they are not with you again. Now, who wan come cook Christmas rice for you? So all those things na issue. Who you with a wan celebrate Christmas? All those things na issue. Na issue, na issue. So men, we also need to be tolerating, okay? And women the same thing. It's 50-50. Okay, because both of us, we are different person entirely. So we must learn to tolerate each other. Men tolerate your wife, your wife tolerate your husband. If not, all matrimonial go dey crash for center, center. You understand? So mostly women, our ego, we also need to like dey drop am small small, at least 20%. Not that 100 over 100, we still need to carry am up, carry am up. Women wey we come dey see for abroad today, they no too wan like am like that, you know. Mostly some women wey you go dey bring up from house. If you see women wey they bring come from house, na they call it worst pass women wey even dey here. So we don't know where we are going to. So a reasonable and a sensible man today, if you want your matrimonium to have peace, you that man, you call for the peace first. How are you going to call for the peace? Also give a listening ear to your wife. You can't do it all. You can't do it all. Two heads are better than one. This one no be the era wey they say, "Shut up, my woman, you no dey talk, shut up, shut up, you be slave." No, no woman is a slave. Don't forget, the woman is a human like you. No woman is a slave. Mostly here now, wey be say women themselves still dey work their money. You can't use them as a slave. Okay, if you talk seven something, let your wife still contribute three join am. Una go use am. Una go see am say progress go come down. Na you wan use it. Na you go talk the 10. Inside that 10, your wife no go talk one. It can't continue like that. Okay, so if you want your matrimonial to reign, to have peace, you need to learn a lot of things. Learn how to have character, learn how to endure, learn how to have respect, learn how to behave. The same thing with the women. If you also want your matrimonial to move further, learn how to be, learn how to have character, learn how to behave. Respect your husband. Respect your husband. Love your husband. You understand? So this is how matrimonial move. If not so, all this kind story, story, story. Now somebody enemy go dey hear. Join the one wey family come dey use their own power, they want make dem destroy. Family are not happy. Most family, they are not celebrating. Seeing their children in abroad have husband or have a wife. Most family, they are not celebrating. Then before friends and well-wishers will come do their, "Ee, oseme wa mo wo wa, me mo wo wa." Now all those one come worst pass. If something like this happen, they go dey happy. Ah, that one don still join my meeting. That one no get wife for us, and na the same name they come dey call us. They will be celebrating. The same woman, that woman just, ee, the woman don, you no get husband again. Na the same thing as single mother. They will be celebrating. Who tell you say they no know say well, Okman emo gwege emoji? They know. Mr. and Mrs. is more better than Mrs. alone or Mr. alone. Do you know that? Yeah. So please, guys, let everybody understand why we are living in this lovely world now. It means a lot to us. Look, go and look at Nigeria today. Look at Nigeria. The land is not settled. Then where we come still dey here, na more we try, more we still balance am. More we try, more we balance am. If e set, more na still settle. Na so we dey aye gbe here, aye gbe here, aye gbe here. Agbado koko more. At the end, that do gba awon afo, akin my fo. Because if you having it in plan where I will leave the man tomorrow, other man, the other man wey dey call me for WhatsApp, wey dey call me for TikTok, that man is going to nyash you. At the end of the day, that man will dump you. Yes, then you, that man, you are expecting tomorrow, let me drive my wife away. Tomorrow, I go carry one woman come for Nigeria. The one wey you want carry come for Nigeria, you know I be. The English people say, the devil you know is better than the angel you don't know. That is life today. That is life today. Or you want prefer side chicken better than your wife? Side chicken, there's no way side chicken will be better than your wife. Side chicken, they are destroyer. Side chicken, they are destroyer. The truth has to be told. Side chicken are destroyer. No side chicken wey go love you pass the way wey your wife go love you. No side chicken wey go protect you pass the way wey your wife go protect you. Because we are talking about your wife. So it has come to the time. Adazeno giwa talk by Baba Bota, Adazeno Enigbe, Father General. So it's time that we should know our right, our left from our right. Yes. Yes. Please, if you are in marriage, know that you are in marriage. Know that you are in marriage. It's not a caricature something. The women also have rights inside the matrimonial. We know you are the man, you are the on top, but the women also want their rights. This one no be the time wey they don't talk and just now wey they say, "No, woman, shut up. You no dey talk. Shut up. Don't shut up." When you are doing that always, your matrimonial will be fire always. There will be fire because the women also want to bring their own contribution so that the matrimonial will grow up. And you, the man, say, "Na me be man," you no go talk. And since you have become a man doing it alone, the matrimonial are not able to grow. Do you think there's a woman who will love to be you, is your wife, to be with you, he will see you both are not progressing? Except na woman wey be obote. Woman wey be obote. So please, guys, this is a Christmas period coming. We are not expected to be hearing a news like this. Me, I no like am. This separation so wey happen to Obo so, I no like am. I no happy put. I know say Obo get people wey dey offend, wey be say me, I no say have people say Obo dey fight that family. Dey fight that family. I no happy put. But as a married man, I am not happy seeing any matrimonial dissolve in this man. I no like am. No be wetin I dey like. But fine, if God said let it be, okay, nobody can question God. But it's better, please, everybody should struggle to protect your matrimonial. You that man, you that woman. Because you dey leave your wife today, the woman wey you wan go marry tomorrow, you no know how e be. You dey leave your husband today, the man wey you wan go marry tomorrow, you no know how e be. So that is the reason, please try to protect the one you are now. If your husband dey talk to you, obey your husband, you that woman. Respect your husband. Is your husband, poor or rich, big or small, husband is husband. You that man, if your wife is talking to you, at times also give a listen ear to your wife. That is the reason is your wife. Another person cannot come and talk to you. It's only your wife who can sit you down, my husband. Let's also do this thing like this. That is why is your wife. So, Obo, please, my brother, stop, okay? Stop talking. Because people are going to start analyzing it very soon that you are depressed. Please, okay? Go and think it. Like I said, the video is for love, okay? It's for love, my brother, okay? It's for love. Stop talking. Go think am, sit down, say, wetin this man still talk so, truth dey side. I don too dey talk. I don too dey talk. If the woman don dey talk, now you fit come dey debunk. But the woman never dey talk. You play as a mature man, play as a responsible man you call yourself, play as a person, a personality person wey you be. You dey different society. You be chief priest, and you be chief by title. Then you are talking like this, calling your wife, woman wey you don put money for her head, those una dey quarrel, na criminal. She's a ugly woman. And this woman is carrying your child. Talk am small, make you rest. So that na you be right, maybe say you no come get blame later. Yeah. Talk am small, but leave the rest for God. If the woman wrong you, God go judge am. If na you wrong the woman, God go judge you, then you move on. Coming to social media to come and say wetin, come dey talk wetin una don do 6 years ago, wey be say the woman no dey talk, na only you wan dey talk, you the man. It does not make any sense. Does not make any sense. So thank you very much, everybody. It's a short video. Like I said, the one wey I see this evening, e make me come talk. But see wetin Obo dey talk this evening now. E no make sense now. Why? E no make sense. E no make sense now. See wetin Obo dey talk. Wetin Obo dey talk now. E no make sense. I don't want to charm my wife. I don't want to calm her down with anything because I know she too ugly. Her nose go open like this, like Obasanjo nose. Na you old, na you ugly. Say, he say yellow. Yellow na beauty. Na you no get character. Nothing. You still be criminal join na inside. I mean, why I don't want to charm my wife. I don't want to calm her down with anything because I know she too ugly. Her nose go open like this, like Obasanjo nose. Na you old, na you ugly. Say, he say yellow. Yellow na beauty. Na you no get character. Nothing. You still be criminal join na inside. I mean, why I don't want to charm my wife. I don't want to calm her down with anything because I know she too ugly. Her nose go open like this, like Obasanjo nose. Na you old, na you ugly. Say, he say yellow. Yellow na beauty. Na you no get character. Nothing. I see you, I see you, my brother, Father General. You are right. So it's really sad. It's really sad, you know. It's really sad. See wetin dey call am say, na the woman no fine. Na she old, na she dey ugly. She's a criminal. Ah, shall I say? If I come look, I come dey look and say, these are the same name you call that family. Stealing, adulterous, is the same thing now you are calling your own wife. Stealing, adulterous. So we should be careful, okay? So everybody, we should be careful. That's just all I have to say. If you are a man, be careful of what you are doing. If you are a woman, be careful of what you are doing. Mostly, if somebody no offend you, be careful, be careful, be careful. So I pray that this new year is going to be victory new year for us in Jesus' name. Amen. So we are entering new month in the next 2 days, December, and it's going to be good for us. Progress, upliftment, and glory, and money. Above all, sound health. Now we go take groove December. Like I said, we are all going to shout Happy New Year together in the name of Jesus Christ. So we reject death away, accident, bad news, separation from us, from wife, from husband. We reject all this away in Jesus' name. Amen. We want happiness. We want happiness. That's just it. We want happiness. Okay. He wanted that family to scatter a home. You see people start writing. What do you want me to say? What do you want me to say? Tina, what do you want me to say? So for me, it's just to say that everybody should be careful. That's it. Everybody should be careful because good night, everybody. Okay. Obo, I just pray that God will intervene in this issue. Okay. For me, I no dey happy say you dey separate from your wife. I know any man and woman, me, I no want separate my wife. And I no dey pray make my wife separate me. I no like am. It's not what I love. I don't love separation. I don't like it. That's my life. So I no dey want any husband and wife dey separate. I no dey like am. If your husband and wife, make una dey be husband and wife, dey go thing as God talk am. You understand? So I'm not happy for this Obo. Apart from people are tapping it now that what we were wanting, what you were wanting, want to happen to other family is what is happening to you. So how did you want people to analyze it? So this is how people are going to be analyzing it. Me, myself, I look in another way. My own, wetin me dey look in another way be say, you dey accuse one woman of adulteress. Dey accuse the woman husband of stealing. Today now, you yourself dey accuse your wife of adulteress. And you dey accuse your wife, say your wife na criminal. So, how una come say